Dóilam Rohingya zati, añár Arkan decór bati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya Zilkadar 1 tarík, 1445, Mer 9 tarík, 2024, onár muntún házir óiyi, emarjensi házir ówa foredde. Kiyá, kempor hálat, Bormar bútoror hálat, IDP kempor hálat, in bordac gorí nofaré fán hóraf. Koumoré koume zulum goríyaré, koumoré koume hótom goríballa kucíc gorédde októr mazé nizam mari táile Allaré juab di nofaríyum fán lain hoi. Ba mojbur añárar onorár muntún, onorá zedún báiyain Ruáingar koumolla báfa sinta goródde asó, Ruáingar koumor hálatoré buzódde asó, buzí faródde asó, meérbani gorí aññí onoráre yiánor aros goríyum, onorá ehón ducmonir cókolot noó, dustir cókolot milaibálla, ek báiyoré ek báiye keéngorí milaiyúm de, iín zedún asé Ruáinga 40 lak, iín uggúa baárottí noó, iín bekkún Ruáingar bútottú, Ruáingar maáttú óiye de fuain. Eçe bútore ARSA ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, añárar fuainde ziín golot gorér, golot iín tará gorédde noó, kannu añára gorír héndilla ór, hétara golot goríbou de iín bekkúnor fiçor uore ki ói zaibou goi, fiç ói zaibou goi. Etolla onorá ducmonir cókolor mazé hotár tará nohoiyaré, dustir cókolor mazé hotár tará hoilé behétor óibo. Golot bekkúnor torfóttu ói zar goi. Aññí tofsilor sáte onoráre hotá buzáiyum. Aññí foóila cúrut 30 Junor sombonde hotá hoiyum. Onorá ehóno buzí faron né hoói nofarir aññí. 30 Junor agottún 28 bar war goijjé hoiyí aññí. 30 Junor agottún 28 bar zulum goijjé Ruáingaré hoóidde. Híin ettóttor zulum goijjé dé, Ruáingaré fura añza felibálla, Ruáingaré hótom goríbálla zulum ókkol goijjíl dé híin. Híyar baade 29 bar 30 Jun, híbar modé ek war challenge diyaré, buijjó né? Onoráre challenge diyaré, lamiyaré, ek war hoó felaiyé dé, onorá Ruáinga noó, Arkanor zominor hókdar noó, Arkanor zominor báca ókkol, tuáñráre Arkanor zominot táito nodiyúm, en hoiyaré toblig gorá báiyaindóre kotole am goríyaré onoráre deháiye, hédin lotí aziya foijjonto onorár gairot muúmikká noó za fissá giyé dé. Onorá ducmonir cókolor mazé, koumor fildor mazé laimmó dé, siyasi cókolor mazé laimmó dé, besakinar cókolor mazé laimmó dé, koumoré añza felibálla héndilla laimmó dé. Tensing hókumot, Tensing hókumote zibá añárar uore war goijjé, híba cúñço muñço war noó, kiyá hoilé Sulemon sáb tará MP accíl. Sulemon sáb tará MP tónor baade yó Ruáingalla bála hoiyé fán hoi hoiyaré burai bicí gorí felaiyé tará. Bomojbur hotá iín onoráre yad gorái diya forer, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Kiyá taráttu kurusi lage dua. Parliamentor mazé bowa foredde, Bormar MP boni iyaré duniyaire dahá foredde, etolla ítara Bengali MP boniyaré koumoré ekkuare hótom gorí felaiyé. Híyar baade Tensing hókumote taráre ar MP-r kurusi yián loito uddúa no de. Mane ze, aziya onora híyar baade yó zodi 30 Junore fora felodde óile, 30 Jun hoóde híba foron, kaán tuáñra nizore nize aza felon, nizore nize duniyaittú repuc gorí felon. Yián óiye de 30 Junore foronor notija. Zodi 30 Junore yad goródde óile, onora kiyamot bar, onora zomin ekkán accíl, onor yad táibo, zomin híanolla aijja noóile háilla 100 bosór baade óile zomin híanor furani uçíyaré añárar nosól ba nosólottún ei napak koum, Mog koum, iínoré duniyaittú nistó nabud gorí felaibó. Tóile añárar MP sáb duwá cenelor mazé intarviu diyé, bicí cúndor intarviu diyé, aññí yíanor mazé igíri yián hoilám, ettefak yián hoilám. Lekin Sueban sábe ziyán intarviu diyé, híbare kontrol hone goríbo diya. Sueban sábe to hotá hotá hoi bilor mazé giyé goi. Lekin íbare kontrol hone goríbo de. Sueban sábe manúic banaiyé, ki Sueban sábe nize goríbo de. Etolla hoóidde, hon hotá hon bicí asan Sueban sáb. Híbar uore amol goron bicí muckil. Tuáñra ageyó siyasotdan kuwalaiyó, ehóno siyasotdan, háilló siyasotdan táiba. Aññí Háfez Solimullah hádem hoiyí, 2012t hádem hoiyí de, aijjó hádem hoiyí de, more fán hádem táikkum de. Hétolla siyasotdan ókkolottún koumoré kontrol goron, tarár uore zimmadari bone de, hádemor uore zimmadari no bone. Tuñí de hotá hodún felai di giyó goi. Dorbare dorbare duñror, Amerika, Yurop, zere zere duñra forer. One tohón Amerikattú niyoli no farer, yián to aññí hoi fari. Lekin tuáñr hotá hoiyé de híinor honó uzon asé niya? Aziya foijjonto tuñí hotá hoi zai baade híinor uore prektikali honó ham no. Koum furai zargói. Kemotti manúic dóri dóri mari mari loi zargói. Juwan fuain ókkol hótom gorí félla. 18 bosór lóti uor mikká, 15 bosór lóti uor mikká loi zargói de fuain. Nam hár? ARSO-r. Ene? Tóile aññí onora zedún siyasotdan ókkol asó, onorare hoiyúm de, onora prektikali moidanor mazé honó uggúa manúic aiyaré siyasotdanottú lidaror mazé tobdil ói fare né, só na. Onora siyasotdan kéladi ókkol, onora kéladi ókkol, aññí hoi fari, honíkore honíkore uottú zaito dito no sódde híin manúic. 24 gónta nizoré uore rakíballa, ar ekzonoré mikká goríballa sódde manúic híin, lekin koum furai zargói. Etolla añár koume aijjó foijjonto honó hotá hoibár somot de siyasotdan no hoó, lidar en hoó. Lidar háre hoó de maáni buzó né tuáñra, ó Rohingya koum ókkol? Háfez Solimullah hoó de íbaye 2012 Junor 3 tarikor baade lóti aziya foijjonto lidar honíkore no hoó, kiyá no hoó de? Lidar nái. Lidar hoó de íbaye jan, mal, fuain, duniyait zedún asé, ec o aram, bekkún kurbani goríbolla íbare hoó de lidar, zeén niki onora són Pakistanor Imran Khan. Íbaye zodi bana ekkená gorí konformais gorí dóile, íba ehón de duniyar modde asé. Íba hoó de aññí moutore fosón goijjúm de, gulamire fosón no goijjúm. En hoó de né? Tóile onorar gairot horé, onorar uggúa mozlum koumor mazé onora aijjó tobdili aní no faron hoilé, onora siyasotdan kuwalaiyaré dorbare dorbare thai kut findiyaré duñrilé, onorar koum honó ojudot táibo né no táibo, furai zaibo. Tóile etolla aññí añárar midiya, zedún midiya ókkol asé, onora zedúne misá hásá boyanbazi ókkol gorór, social midiyar modde, WhatsApp or modde, zedúne ekzonoré ekzone ducmon banaiyaré hotá hoór, honíke honíkor ducmon no, ín bekkún tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain, tuáñrar zat, tuáñrar nosol, tuáñrar mustakbel. Tóile onora yíanoré ehón ek kinare rakíyaré Arkanor zominor mazé añárar duwá parti dui bágor mazé bák ói giyé goi. ARSO Mogor fuañre mili giyé de ín bout age elan goijjé. Aziya ehón hoódde ARSO-r itar nam ki nam? Ete hoódde añára Mog loi lorai gorí de bekkúne hoi fare en hoór. One, te Mog loi lorai hoótte goijjé, Mogor manúic dedde yían no hoór. ARSO-r uggúa zimmadar nam man to zehenottú niyoli giyói. One, te goto fóru, hailla no fóru, fóru kemor mazé zaiyaré 30,000 manúic tolob goijjé buli hoór, kemor mazi ókkolore telifon gorí gorí hoódde, tuáñra añáráre manúic do, tará hoódde ín añárar manúic no. Er rekod asé añáráre, ene? Tóile ARSO ye de asé Mogore manúic der. ARSA Borma gorment loi mili giyé goi, Dinúa ducmon. Mane, ARSA baade, ARSA nosol ba nosol uddá hótom gorí félaibo Borma governmente. ARSA baade, ARSA nosol ba nosol uddá hótom gorí félaibo kiyá? ARSA begairot. ARSA ye tanacun maijjé de yián Borma governmente no fora. Yián tará drama goillé gorok, maille maruk. Mogor yián Borma governmente no fora. Tará ettefakor sáte goillé gorok, ettefak sára goillé gorok. Lekin duniyalla ekkán issue banaibálla, sabut banaibálla, yián tará ta goráille Ataullar ata. Mane, tóile yar baade Ataullaye zedún begairoti asé bekkún gorí felaiyé. Yar baade ehón Borma government loi mille buli hoiyaré ziyán begairotir ahéri hót asé, híyan uddú far gorí felaiyé de. Mane, tóile ARSAre zetará support goré, modot goré, zetará ARSAr hemayot goré, hér bútore uggúa aijja ekkán clip fúnilam de, ARSA ye bóle ARSUre sabai sabai háibo. Hondilla begairoti boiyan ókkol, lamadim bekkún jahil ókkol. ARSAr modde gom manúic ezzonó nai. ARSAr modde demak ola manúic ezzonó nai de. Koum fúrai zargói, zomin háli ói zargói. ARSAr boiyan lamedde, ete eçé ya. Ete eçé Saudi Arob táke boiyan lamedde hondilla sóna. Ó najaiz bafor najaiz fua tui. Há? Tui ziyán lamaiyós ARSAre, ARSA ye ARSUr fuaindóre sabai sabai háibo hoiyós. Ó begairotor fua, tor demak mazé de, kuñuror demak uddú no de tor Allaye. Tui kiyólla matodde social mediar modde? Há? Okto furai giyói, thaim furai zargói, koum hótom ói zargói. Mane, Ataulla baade Ataullar nosol ba nosol uddú hótom gorí félaibo Borma governmente. ARSAr manúic ekzonore ekzone gín nozore saibo, ekzon ekzonolla endilla ducmoni zaibo goi de. Taráre tará basai no faribó. Kiyá? Tarár foicá jahannamot, tarár mehénnot jahannamot, tarár zin ijtimai accíl, in bekkún jahannamot. Kiyá tará nizor kursilla duñijjé de, nizor namolla duñijjé de, nizor bahaduri deháiballa duñijjé de, foicá ola ókkol zin asé, bal, ailla, zailla, murailla zin asé, zinore Allaye foicá diyé. Ine gom hamor mazé no de. Taré ziyánot talim ar ziyánor mazé diyé de foicá. Tóile tolla hoóidde, ARSA gom ham no goré, ARSU yó gom ham no goré. Tóile há ki goríba de, há tuáñra zin pablik asó. ARSU te Aippa, ARSUr Aippa ziba asé ita, Bormalla, Ruáingalla honodin ham goríbo de nai. Ete de asé hotá hoódde, hotá añáratte 7000 fuain asé hoódde, añára fuain ín tuaidde hoódde. Añára oinno kiyóre tuaidde no, añára tuáñra kempot tái faribá, madarasat gologói, mosjidot gologói. Etar hotá óilde, mosjidot gologói, madarasat gologói, kiyólla hoódde tui tar górot taré táite hoó? Tuáñra zulum, Bangladecór sorkare miliyaré Ruáingar uore zulum zin cúru goijjó tuáñra, Bangladec sorkarore muntu diyaré ARSUre hoóidde. ARSU endilla naforman koum ibá, endilla córom no aiyédde, ARSUttú kissú manúic buzí faijjé tará niyoli giyé goi, ARSUr hemayot no goríballa tará nize yó mana gorér. Lekin ARSUr mazé endilla hodún Allaye manúic rakí diyé, napak ókkol, zine fura Ruáingare hótom goríballa kontek goijjé. Tóile ARSU ye nize húde elan goijjé de añára Borma Mog loiyaré milli en hoiyé. Tóile ARSU ye Mogor 16 bosóijja, 15 bosóijja fuain Arkanor mazé Mogor fuain laf faiyé de manúic bicí asé. Ene? Tóile ARSU ye zin eçá hotte dilla hoór, eçá hotte dilla hoór. Tóile dunúa zalem. ARSU yó zalem, ARSA yó zalem. Tóile manúic hoçé zaibo diya ya? Manúic keéngorí basibo de? Héçe bútore abar midiya ola hodún ARSUr ofadarir mazé hotá hoór, ar hodún Arkan Salvation Armyr ofadarir mazé hotá hoór. Ó bazi ól, tuáñra midiya hoódde no né? Mane, tuáñra Allaré no dhoro de né? Há? Allar sáza gúa asé de ibáre no mano tuáñra? Ó naforman ókkol. Kempot di guzur guzur hoódde. Endilla maincé hoódde, zine misá hotá noóddo zane, endilla maincé hoódde RSO ye kempottí manúic loi zaiyaré, fuain loi zai Mogore di féler, Mogor fuare tiya ganai der. Beser hoódde yián to, yián tará zane de. Lekin Mog loi agreement goijjé de yián hondilla goijjé, yián tará zane de. Yar baade ar uggwá Azimma wa, Azimma etiya. Edde domki ódde hoódde añára ediyar kanun hísabe tarare hoódde añára kes goijjum. Ó napak insán tui. Tui de 24 gónta kesor modde fañsá. Mane, zitún joraim asé bekkún tui goródde na. Ar hone gorér? Yar iyóre Bormar agent buli hoiyaré boyan lamai de, ehóno duñredde noiba. Mane, yar baade ARSA ye Borma loi millé golot, 1000 golot, 1 kuthi golot, ar ARSA goli félaiye. Toi tui Mogore manúic dito hoódde, hon kanunor uore dito hoódde? Mog loi milto hoódde, Rakhine Brother hoilé diba, hon kanunor uore hoódde tui? Rakhine Brother añára hoiyum, ki añára ek zominot táki de tolla. Lekin Rakhine Brother buli hoi tarare tui mubarakbad dodde, kiyólla dodde? Hé? Kiyólla dodde? Ó napak insán tui. Tor zindigir hayator mazé komse kom ekkán óile ham goijjós na? Koum furai zar goi. Zodi ARSA r fuare manúic Borma gorment loi miliyaré lorai gorí jahannomi óile, Mogor fuare miliyaré lorai goille íba ki óibo? Héte kutta óibo de niki? Ki cúor óibo de te? Hé? Ói, Azimma suda gor uça. Córiyot tui zanot de né? Córiyot tui foijjot de né? Ar hone no zane? Hé? Komse kom tui koume basi fare de endilla boyan óile lamasi na? Hé? Koum basi fare de endilla rasta óile gorí do na. RSO ye de manúic loi zar. Ontún, ete hoódde hoódde añára manúic no nizar. Añárar 7000 fuain, tui de 7000 fuain, tar bafor fuain niki uça? Tará training diye, Rohingya nam modde Husain Uddin loi training diye tará. Zatti mone hoó te zaibo, zatti mone hoó te no zaibo. Tottí tará dóri kiyá loi zaibo re? Hé? Tottún tarare dóri kiyólla loi zaibo re de? Mari félaibolla, mari félai din ar zuno more de. Kukolingore hoódde añí, ó Kukoling, tor bútore zodi zarrabor zodi iman asé de óile, tui awaz lamaiyé de ehón wafes loi no faribi ar. Koumor bútore ki ói giyói? Entecár ói giyé goi. Ó Kukoling, tui de RSO r zimmadar kuwalaiyaré, manúic zinore tui moótor gañtor mazé félai dór. Hín har fuain, hín Rohingyar fuain. Etolla hoódde, na RSO ttú hók asé, na Arkan Salvation Army ttú hók asé, Rohingyare mari félaibolla. Ataullah de hoódde, mui de morim e morim. Rohingya inore fuare loiyaré morim de kiyá? Héte duniyai bekkún taba ói giyé goi te. Zin azzú maijjé Rohingya maiyafuain loi, hé dura tar ayaci hé dura. Hé te Amerikar modde, Malaysiar modde, Saudi Arabor modde foicá joma raikké háibolla. Hín taré Allaye háito no dibo, hín taré Allaye jahannamot dibo taré Allaye. Kiyá hoilé, ete uggwá bakaida Rohingyalla uggwá special dalal boniyaré Bormar modde giyé de te, añí foila yó hoilam, ehóno hoir, ebar lóti tinbar Arkan Salvation Army re añí warning dilam de. Mane, Abul Kalam Haidariye añáre ze cómot mazé bomojbur tarár fuare milaibálla saá de októt, añí uggwá boyan lamailam, zibar modde hoilam, 80%, 85% añár boyanor mazé alhamdulillah, koume labbaik hoiyé, héen hoiyé de yíanor mazé Abul Kalam Haidariye ducmoni cúru gorí, amara gurúr mazé gail dil de manúic ín ehóno asé añáre. Mane, ó najaiz bafor najaiz aulad ókkol, tuáñra fusár loila né? Alikinor zimmadarottún añára foicá dir, añára thaim dir, ín hóre hóros goródde tui, ó zalem, fusár loila né tuáñra? Hé? Jahannamor dale fan dhailla to tuáñra foicá. Foicá ín hóre giyé de, Ruáinggare kotol goríbolla dila de no né, yá Ruáinggare kotol gorí de hár. Mane, tóile Abul Kalame yá lodi ducmoni laimme de, yar baade Arkan Salvation Armyre hótom goríbolla Plan banai de októr mazé Moulovi Fozol Kobir tará, híya uggúa añí taráre Alhamdulillah zanai diyaré Allah basóiya, añár awazottún tará basi aiccé. Mane, tóile añí yó hoilam, Allaye tar dara kissú ham loibo fánla, lekin no, Allaye duwá insán moidanor mazé raké, uggúa cóitan, uggúa bála manúic. Ete cóitan hísabe raikké de. Ataullar Allaye cóitan hísabe raikké de, Rohingyare hótom goríballa. Rohingya koumor zendilla mind, hendilla mindor uggúa fighter Rohingyalla di beçaiye, ziba Ataullah hoó de íba, Arzu hoó de íba. Ene? Kukuling. Nam hondilla zona den. Te musolman nam udda no de te, Kukuling bole te. Ete nize húde kempot zaiyaré Bangladec sorkaror fulicor sahara loi Rohingyare dóri dóriyaré horgarat de, inor hóbor asé. Mogor ete hoó de añára manúic in no dóri, tui manúic zin dórar, hín tor bafor dina manúic to no uçá. In tor bafor dina manúic? Há? Tarattú mone hoile training diye, tarattú mone hoile zaibo. Tarattú mone no hoile no zaibo. Kiyá? E tara dekar. Moge yó añárar dhal banaibo de, military yó añárar dhal banaibo de, yián bekkúne dehár de no ne. Tar bútore tui kiyá suke no dehár uçá? Tuáñrare hoilam de bakaida special. Bekkún miliyaré ere ducmon honíkka loi honíkka ducmoni nái. Na ARSA loi ARSA loi ducmoni asé, na ARSA loi ARSA ducmoni asé. Honíkka loi ducmoni nái, bekkún Rohingya. Bekkúnor hádof ekkán, zomin azad gorón, koumore azadir sáte rakón, koumor izzot basón, koumor zominor modde koumore foóñsón. Zodi híyan zodi tuáñrattú hádof asé de óile, híyan zodi tuáñrar planning de óile, tuáñra mili kiyá no faittá? Há? Tuáñra mili no faronor wajá ki? Zodi tuáñrattú moksod no táile, motolob no táile, tuáñra mili no faronor wajá ki? Etolla hoóidde, ó Ruáingga ókkol, zedún Ruáingga ókkol Arkanor zominolla baba sinta goródde asó, onoráre añí yián aros goríyum de, e duwá zalem, e duwá zalem Ruáinggare hótom gorí féler, ARSU aziya takriban 40 bosóror uore óiye, 45 bosór foijjonto ór, 1978 loti Nur Salam duniyar modde zolil gorí dahár, moribar somot incáallah kolma dó nosib no óibo inottu. Kiyá? Ruáinggar bútore ki uggúa gom manúic nái né? Ruáinggar bútore uggúa masum nái né? Allaye híbar bodolot zalem ókkol inore hálak gorí deháibo Allah, incáallah. Tóile etolla añí midiya wala ókkolore hoiyúm de, tuáñra meherbani goríyaré golot solot boyan no diyaré, hakikottan Ruáingga furai giyé, ar abar kissú nái. Moge Ruáinggare dhal banaiyaré mari félibo de, zodi mari no fare né, tará nize berac goríyaré hótom gorí di félibo Ruáinggare. Héndilla Borma governmente Ali Kinore mari no fare né, tíya goráy berac goríyaré hótom gorí di félibo, átiyar ín ende dedde no. Tuáñrare hótom goríballa dedde. Ó Ataiya, Nataiya, Allar lanot tor uore. Tore koume zendilla gorí saport goijjíl, zendilla gorí tore sáñt dil, tor bafor dóil nafak demak de tola tor Ruáinggalle tui uggúa hattú cúddo kini no farodde. Hé? Ruáinggare tui tíyan maribálla ettefak goijjós de Borma government loi, tui zodi begairot no óiti, tui zodi behaiya no óiti, tui Borma government loi larái goijjós buli hoiyaré Borma governmentor sáiyar tole zaiyaré keéngorí boli goi tui? Ó ARSAr supporter ókkol, ARSAr zimmadar ókkol, tuáñrar bútore zodi Allaye zodi sóiyi akól diyé de óile, tuáñra nizoré nize fáisala goró, tuáñra foicá diyó de ino jahannamot, tuáñra yó jahannamot, tuáñrare koume dak di diyaré yad rakíbo. Zendilla ARSUr maincóre dak di diyaré yad rakér, endilla ARSAr maincóre yó dak di diyaré yad rakíbo. Kiyá hoilé, ín bekkún zalem ókkol, uggúa mozulum no. Mozulumor fuañti aiyaré zalem ókkole mozulumore zulum gorédde, ín óilde ARSA de ARSU. Mane, saiyó ARSAr modde yó kissú bála manúic asé, ARSUr modde yó kissú bála manúic asé, bekkún no saiyó. Mane, lekin zar zar sáza tete faibo, lekin añí onoráre ehón hoiyúm de, onorá bekkúne miliyaré Ettefak adde ettehad ói, uggúa endilla uggúa bódi bano, endilla uggúa takot bano, zibáye tuáñrar difa tuáñra gorí faro, tuáñrare tuáñra basai faro, Arkanor bútore 5-6 lak manúic ziín asé, híinoré yó basaibálla kucíc gorí faro. Mane, tóile IDP kemot ziín añárar fuain asé, híinoré Borma governmente dóri aní aní aré, baijjai aní aní aré, ítarare muúntu dhál banai tiya farar. Héndilla Arkanor mazé Mondu Bosidongot ziín asé, híinoré yó Moge faile Moge loizargói, Bormaye faile Bormaye loizargói. Inde RSO ye kemottí loiyaré Mogore dergói, ARSA ye kemottí loiyaré Bormare dergói. Tóile basibar rasta honó kissú asé né? Híyar baade yó na RSO zimmadar ókkole hók hotá hoór, na ARSA zimmadar ókkole hók hotá hoór. Honikka no hoór. Háfez Solim hoóde íba 2012 Junor 3 tarík lóti honó ekzonoré yó iri no de, zedún dalal koumor bútore uiththé, híin bekkúnoré dak di diyaré, koumoré dahái diyé, lekin koum begairot de tolla, koum beakkol de tolla, Háfez Solimor tokriroré tará estadi no goríyaré, tali baijjé de héçe fise fise duñriyaré nizor nosol hótom gorí félar, nizor izzot hótom gorí félar, nizor woton hótom gorí félar, nizor ettefakiyot hótom gorí félaiyé. Háfez Solime kurusi yó no tuwa, lamo no tuwa, tuáñrar fuare boiyaré hána ó no há. Eé? Waha ze cómot mazé Al Yakinor opposite boyan zettór laimmé, Ettefak zein añárar hánar dawot diyé añár fuañijja Moloi Mosibullah ye. Abdul Hamid Cáh hánar dawot dile añí héçe honódin no zaitam. Mosibullah hoóde íba añár baccorir fuañijja, ítara eçé giyé. Eçé Abdul Hamid Cáh fothó mari aré dibálla hoóde ekattór bálla aré besá ki naki. Ó najaiz bafor najaiz aulad ókkol, yá lo na. Yá goni goni lo. Tuáñra zalem honnúa de yían. Háfez Solim besá ki no? Háfez Solimoré kini fare de endilla Ruáingga maye fuain biyaiyé, aijjó biyai no fare. Kiyá? Háfez Solimor doulotor lalci yó nai, maiyafuaindor lalci yó nai, aiyacir lalci yó nai, duniyat táibar lalci yó nai. Cúdu ekkán lalci asé, koumor bútore ettefakiyat, koumor zomin, koumoré keéngorí zominot diyaré kiyamot foijjonto abadul abad zominor hókdar banaibó, yíanor lalci asé. Allah ye tolla Háfez Solimor honó part kelaibálla no bana, ze zetúne ziyán goijjé, híyan hétunor mazé dahái di diba Háfez Solim. Híyar baade añárar foicáwala hodún, najaiz foicáwala zin asé, ítara hoóde Háfez Solim hoóde ebbar dilla dilla, ó begairot ókkol, toré Allah ye demak no de de yían añár hosúr íba no uçá. Tui gom goijjós, tor gomman dahái diyum. RSO ye gom goijjé né, gomman dahái diyum. Al Yakine gom goijjé né, gomman dahái diyum. Islami Mahaze gom goijjé né, gomman dahái diyum. Hóraf goijjé né, hóraf fana dahái diyum. Suri goijjé né, suri ana dahái diyum. Ataullah ye zena goijjé, zena ye dahái diyum. Bekkún gorí félaiye. Kiyá? Héte maiyafuain zedún borbad di félaiye. ARSAr maincóttu ar biya dó gorá no foribó. Hédun biya ete gorí félaiye eçé. ARSAr maincóttun, ARSAr zimmadar kuwala de tarattún, modotgar kuwala de tarattún, supporter kuwala de tarattún ar biya gorá no foribó. Hín bekkún Ataullah ye gorí félaiye kiyá? Ataullah tui ga gorom gorá foredde, commander de te. Ruáingar mozulum maiyafuaindóre ete zedún zulum goijjé te. Kiyá? Te nosol híndilla dua, tar nukta híndilla de, tar bafe dalali cókolor mazé Ruáinga maiyafuain Bormar bútottu gótti niyalai rasta rasta zena goijjé de hé bafor fua no niba. Mane, héte Ruáinga maiyafuaindóre ete eri dibo? Hé? Hétolla ete bodmacir niyot loi giyé, Allah ye tare hétolla Borma governmentor tabbe banaiyé, Borma governmentor gulam banaiyé. Zendilla RSO Borma governmentor gulam boinné, tabbe boinné, RSO Mogor tabbe boinné, Mogor gulam boinné, Mog loi añára loi ek zominot tágoiya, Mogor Moge añárare honodin izzotor nozore no sa, Moge añárare Bormar bol loi. Kiyá? Bormare Moge ziyain diti diti. Min Aung Hlaingor beçir dua Mogor ziyai. Here zedún general ókkol, sair daijja ókkol, tin daijja ókkol, dui daijja ókkol, zedún asé bekkúnore Moge ziyain diye. Kiyá? Arkan yián loibálla. Ziyain diyar Min Aung Hlaingor dua zi diye. Ane, tóile ítara Mogore ador goribo né tuáñrare ador goribo? Ó RSO sur ókkol, RSO najaiz siyasotdan ókkol, RSS gaddar ókkol, gundha ókkol, tuáñrare hoóidde, tuáñra Mog loiyaré miliyaré Ruáingaré zin kotol gorór. Saiyó, endilla uggúa thaim aibó, tuáñr fuaye tuáñre baf nohoibó. Tuáñr fuaye tuáñr bouwore maa nohoibó, kiyá? Tuáñrare katil hoibó, endilla uggúa októ aibó. Héndilla ARSA reyó októ aiccé, ARSA furai giyé goi, ARSA ye ekzonore ekzone dekíle gín goríbo, hékarot goríbo, endilla uggúa októ aiyé goi. Tóile tolla hoóidde, añárar zidún hókkor uore Allaré razi goríbolla matódde manúic asó, onora bekkúne ze zintí baró híntun Ruáingare Arkanor bútore, IDP kemot, Bangladecor kemot, Bácon Sorot, ze zintí baró híndi basaibálla, onora bála mocora an do, bála rastagán dahái do, bála ham óiballa, onora ettefak óiballa kucíc goró. Añárar siyasotdan ókkol saiyó, onora honódin golot istirateji lidar nohoibá. Siyasotdan ókkol zin kélar, tarár kurusilla, tarár zefolla, tarár namolla zine kélar, hín októ ibár modde honíke koumor muúntu aiyaré, koumoré ettefak goríbolla honíke nosár, onora dehór. Etolla Allaye de asé eçé bútore mozolum raikké de inor bodoulot, Allaye hámaka koum ibáre eddin no eddin zominor girós banaibó. Eddúror modde aññí rakír, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.